Anak sering batuk, pilek, atau gampang kambuh tiap bulan, padahal udah jaga makan dan istirahat cukup. Coba cek deh, bisa jadi udara di rumah kamu terlalu lembab. Udara lembab itu bahaya, bisa jadi serang jamur, bakteri, dan tungau yang bikin gangguan pernafasan, alergi, sampai pneumonia. Untung sekarang ada Meheroin Dehumidifier dari Leka, alat penyerap lembab yang efektif banget, bantu kurangi kadar air di udara, bikin ruangan tetap kering, bebas bau apek, dan udara jadi lebih segar. Tangkinya besar, bisa mode sleep, ada 7 warna sensor lampu, dan cocok untuk ruangan besar sekalipun. Sejak pakai ini, anak tidur lebih nyenyak, rumah pun terasa lebih sehat. Yuk, jaga udara bersih di rumah kamu bareng Leka.